Arwarire for 2 years, abwate obokong'u bwe rini are kobimba orusu bwa amate ase emiaka yonsi ebere, obeire gosira nabangire amasisi aye, narose esanduki ya komoeneria, naikire town ase emochari ngochia korosia esanduki, abamura bagwa bamanya goteba ng'a batirane na embe. Timanyeti gose nabo bagochia korosia esanduki, korwa arwarete onde tana gocha komokonya. Bono timanyeti abamura aba esanduki nteriki yabo mbwate. Onde tari ogoteba nare okore okweoba arente esanduki engiya etugute eye. Bono intwe nabo tobwate tore na ogokumia nkori ng'a aba babwate esanduki eye mbabwate enchera ende bare gokonya omogaka. Naende ngosaba iga, onye na okobua kore, ebinto mbire abanto okonyara gokora buna mchezo mchezo twateba ng'a eywo tiga abanyene mba mbarore egento bagokora. Nabo toroche amagoso lakini magoso aya taikomokerwa getambo kero abanto buna aba bafundiswe banyorwe babwatwe buya babekwe buya batebwe ng'a ase ebinto bire bia emechie ya abanto batige abanyene bakora ki? Bakore emeroberi yabo buna etakeire aye genda oire amaiso origererie. Rituko ria rero igo twabangete tochie kwoyia omobere korwa bosongo, kagerete ng'a kera oyomo oito iga achiandaete buya, but einstead twaumeranire nere iga iga tatogogeti kulingana buna abamura bakorire. Igo rende nogosaba gwaito ng'a aba bakora aya iga, mbabwenerete koimokerigwa egetambo kero, erinde onde tacha gotwara naende gokora innocent buna eye iga ase obokong'u twanyorire buna obo iga.